rääkides ülikoolide ettevõtete koostööst, siis minu jaoks on nagu siin erinevad tasandid. Et see kõige noh, selline esimene tasand, millest väga sageli räägitakse, on see, et ettevõtjad ja teadlased on nagu täiesti erinevad loomad ja siis nende vahel on vaja mingisugust nagu tõlki. Teine tasand on see, et kui ettevõtjad ja teadlased mõistavad, et mõlemad võidavad, see tähendab, et mõlemad teenivad noh, kuidas nüüd öelda, raha, et siis sellisel juhul võib koostööst midagi välja tulla. Aga minu jaoks on olemas kolmas tasand. See kolmas tasand, see tegelikult vastab küsimusele, et kui teadlasel ja ettevõtjal on mõlemal mingisuguse küsimuse suhtes ühine tunnetus, et me tahame maailma paremaks muuta, et siis võib koostööst asja ka saada. Ja need õppetunnid on olnud noh, väga pikkajalised. Et meil on täna neljas koostööfestival, järgmine aasta tuleb viies koostööfestival, aga ma täna tundsin, et natukene meie noh, ka selle liftikõnede mudel on oma suure töö tegelikult ära teinud. Et me oleme õpetanud teadlased nüüd juba kolmandat aastat 3 minutiga oma noh, mingisugust informatsiooni edasi andma. Nad on muutunud järjest professionaalsemaks selles. Aga ütleme niimoodi, et see auditorium, kes ettevõtjate seast seda kuulab, see nagu väga suur ei ole. Et me peame nüüd midagi veel innovaatilisemat välja mõtlema, kuidas sinna jõuda ja et just nimelt tekiks neid interaktsioone, kuidas need samad teadlased nüüd koos ettevõtjatega hakkaksid mõtlema siis tõepoolest, kuidas maailma paremaks muuta. Et need on nagu minu sõnad. Aga meil on kõigepealt nii... Ei. Ma tulen siia vahele. See oli väga õige koht. Ma annaks teatepulga üle. Et innovaatiline mõtlemine järgmiseks aastaks liikus Tartusse. Aitäh. Tartu ülikool võtab selle vastu ja vaatame, milline saab olema viies festival. Kohtume aasta pärast Tartus. Ma luban, et me tuleme millegi uuega välja. Nii. Aga... Ja mul on antud ka, tõtsin, see on nagu selline mitte ümbrik, vaid paber, millega me tahame tänada siis vahepealse perioodi kõige edukamaid koostöönäiteid ja tunnustada siis teadlane ettevõtte paare. Ma pean prillid natukene ülespoole panema, sest nagu siin istusid eakad või elatanud või vanad inimesed, siis muideks ma just nägin mingid graafikud, et... 18-aastased inimesed on veel nagu õnnelikud ja siis see õnnetunne hakkab kaduma. Eriti ta väheneb siis, kui sa oled 18-aastane hästi kiiresti, tulid ülikooli, pead hakkama tööd leidma ja siis ta läheb pidevalt alla kuni 54 eluaastani. Praegu mina olen 54. Ja siis ta hakkab kasvama. Ja 70-aastaselt see õnnetunne saavutab sama tase, mis oli 18-aastane ja sealt edasi ainult kasvab. Nii et millest me räägime inimesed? Kõigepealt elage ja minge aina õnnetumaks 54 aastani ja siis püüdke see õnnetunne endast aastat. No sellised kummalised graafikud on Ameerika ja Inglismaa näidetel, aga noh, see selleks, et seal on ka oma subjektiivsed põhjused. Aga tunnustame siis teadlane ettevõtte paare ja esimene on siis... Tartu ülikool, töörühma juht Tauri Tätte ja Koivakon OÜ esindajaks Friedrich Kaasik. Et, palun. Ja
Ja nemad arendasid siis mahefarmi, uuenduslik loomalaut, mida kõik ja Tartu Ülikoolis ei tehta. Teiseks Tallinna Tehnika Ülikool, Anton Rasõlkin, ise autoprojekti elektroonika tiimi juht ja Silberautost Johannes Mossov. Ja iseauto on teatavasti, seda olete kõik näinud. See on täisautomaatne isejuhtiv sõiduk, mis siis valmis tehnikaülikooli tohib veel öelda või tuleb TalTech öelda. Ma ikka pole veel aru saanud 100. aastapäevaks. Nii, kolmas Tallinna ülikool. Töörühma juht Jaagub Kippar ja elektrimasinad OÜ. Palun Kalev Lehiste. Ja loodi siis hooldusteenustele suunatud internetipõhine programm. Neljandaks ja eelviimaseks Eesti Maaülikool, töörühma esindaja Uko Pleive ja Loodusvägi OÜ esindaja, palun. Ja nemad tegelevad siis maheideede testimisega ja muuhulgas Polli aiandusuuringute keskuse suutlikuse ja loodusväe teadmiste ühendamisega. Ning lõpuks, kuidas on eesti keeles last but not the least, et ma ei oskagi öelda, aga töörühma juht, Kristjan Mändmaa ja EAS-i juures tegutseva e-residentsuse esindaja Ott Vatter, palun. Ja nüüd ma tunnen ennast nagu Mr. Bean, ma olen vist see üksi jäetud, kõik on ära läinud või Andres tahad veel mõned sõnad öelda lõpetud? Mina tahan veel kord tänada kõiki ja väga tublit meeskonda Katrinit ja kõiki teisi, kes olid abiks. Sügav kummardus tehnikaspetsialistidele, see apsakas, mis vahepeal juhtus, ei olnud üldse teie teema, nii et tõsiselt see juhtus mujal. Praegune päevakava näeb ette, et siin üritused lõpevad. Üleval on väike networking, väga eestikeelne sõna jälle uuesti. Ja pool kuus läheb tram, retrotram, siit Tallinna Ülikooli peatusest EKAsse. Täiesti unikaalne kogemus. Palun istume trammi peale ja kes seda trammi ei soovi kasutada, siis kas omal jalal või mingi muu vahendiga. Teid ootab Eesti Kunstiakadeemia uus maja. Seal saate tutvuda uute ruumide, uute inimestega ja veeta toreda õhtu adapteri tähe all. Aitäh kõigile, kes päeva vastu pidasid. Kohtumiseni Tartus aasta pärast.